Eil istor ma amezeg. Embannet eo bet al levr-se gant Keit Vimp Bev, skrivet eo bet gant Pog ha treset gant Lydia Ferron. Er c'hoadoù e vev ma amezeg, nepell eus ma zi. Un deiz e oan kouezhet gant ma marc'h-houarn ha roet 'noa sikour din da zistreiñ d'ar gêr. Bras-kenañ ha postek-mat eo ma amezeg. Pegen farsus eo gant e skourroù war e benn. Kaer em eus aspediñ anezhañ, nac'hañ a ra diskouez beg e fri d'ar re all. Ha neuze, er skol, n'eus den evit krediñ an istor-mañ. Tadig ha mammig a ra ma mignon faltazi outañ. N'eo ket feuket. Gwashoc'h 'vefe dav kaout evit lakaat anezhañ da fuloriñ. Koadourien pe chaseourien ya, a c'hell lakaat anezhañ da vezañ kounnaret. Ma amezeg n'en deus netra, na ti, na karr. Lavar a ra e teu pep tra deus an natur, hag eo pep tra dezhi. Enoet eo gant ar skrammoù. Re a sontonioù a vez diskouezet ganto. N'eo ket dre un orjalenn e vez anavezet ar bed gwirion. Deskiñ a ra din bevañ mod all. E-pad eurvezhioù e selaouomp kan al laboused hag hini an avel. Er jardin e kampomp e-pad an hañv. Buhez pep steredenn a gelenn din ma amezeg. Mat-kenañ e anavez anezho. Un hed a ran pa dremen ur steredenn re daret en oabl. Ganeomp ma 'n em glevo an holl amezeien ken mat ha ma reomp-ni hon-daou. Echu.